Salam, banyak basamo umua yang panjang, tantunyo di program Kaliliang Kampuang Padang Kusuik spesial di Kelurahan Lambuang Putiah, sanak. Kini ko cabiak barado tatuiknyo di Masajik Kuba, sanak, yang ado di Kelurahan Lambuang Putiah, sanak. Tantunyo hari ko cabiak diundang di pemuda, di niniak mamak, urang sumando, mamak rumah, atau anu, datuak. Abais pado acara gotong royong namonyo balanjuang. Balanjuang tu baru sanak, artinyo manjalang puaso sanak atau bapuaso sanak. Memang ado tradisi yang ado paralu disyuting lah sanak, bahwasonyo awak caliak bana silaturahmi yang ado di kelurahan tu sanak. Bahwasonyo beko awak caliak apo sajo aktivitasnyo sanak, dari hasilnyo Kaliliang Kampuang sanak, hari ini sanak spesial di Kelurahan Lambuang Putiah sanak. Jan kama-kama sanak, awak caliak ka dalam sanak. Tetap di Kaliliang Kampuang Padang Kusuik, bilang, bilang, bilang. Masuak sanak. Assalamualaikum, Pak. Oh, Masajik Kuba, Pak. Yo. Ado urang gotong royong, Abah, tu, Pak. Hah? Namo Pak siapo? Lawak. Pak Yusuf. Main gambar, Pak? Ah, tu, tu, tu. Gotong royong, yo? Gotong royong. Samo ni. Main siapo? Ini memang kayaknya masajik ni, Pak. Kuba. Masajik Kuba, yo. Yo. Sanak, sabuik, Pak Yusuf, ah. Yo. Pak Pai lah pai batanyo, pulang pai babarito, sanak. Yo, yo. Tujuan jalan, sanak. Tetap di Kaliliang Kampuang spesial di Kelurahan Lambuang Putiah, sanak. Ado acara situ, sanak. Nampak? Yo, yo. Situ, yo? Yo. Ah, iko Masajik Kuba ni sanak, ah. Ah, sanak. Alah, rami urang talambek cabiak, ah. Tantu sanak, kini cabiak marajo di siko sanak, diundang dek warga, diundang dek datuak, diundang dek niniak mamak urang sumando. Bahwasonyo di siko di Kelurahan Lambuang Putiah sanak, di Masajik Kuba ko ado namonyo urang bagotong royong manjalang ari puaso, ah. Ah, biaso malamang, oh, itu gulai kambiang sanak. Tu pas bana cabiak sanak mintak ini, wah. Jaleh sanak, awak caliak ka dalam sanak, bana serunyo adaik tradisi anu di Minang sanak, manjalang ari puaso di Kelurahan Lambuang Putiah sanak. Jan kama-kama, tetap di Kaliliang Kampuang Padang Kusuik, nantinyo di Kelurahan Lambuang Putiah sanak. Nama siapa tu, Pak? Udin, ya. Namanya siapa? Apa Rizal nama orang? Tahu, ah. Kan nama, Pak? Ustaz, ya. Ah, duduak, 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 sana, ah. Ini dari mana, Iya, dari mana, Cik? Kami dari keluarga baik-baik. Oh, keluarga baik-baik. Nah. Lain dah ado sangkuik kasus dah. Nah, ado dah. Tapi yang kasus tu, yang kami ini. Kan kami ini mandanga urang masak milik kami, so, ni. Iyo, tapi masak lagi, ah. Ini masak lagi. Iya. Ini, ang, anu, salah, ambil, ambil. Ah, iyo. Pas bana kami di bawah, Pas bana, eh. Alhamdulillah, sanak, nanti sanak, ni kito, dalam ni, apa-apa, anu, urang mano, ni, niniak mamak, anu, ini, tibo, ah. Ya, ya, ya. Jadi, ni kito, nyambiak kan, macam ni, bamana, kita, bagotong royong, manjalang, ya, ya. Nah, ini nyambiak di sabalah nyambiak lah dulu, dari Zal tu, dari apa tu? Dah sah, ah. Nyambiak dari tanyo yang ini dah. Dah, ko acara hari ko, belum dia tahu ko, ejak tanyo, sia-sia hadir ko. Ah. Oh, kalau acara ko yang hadir kini ko ado Pak RT, RT. Ado Pak RW, Iya. Pengurus masajik, ado ibu-ibu majelis taklim, ado anak-anak TPA, ah, ado masyarakat. Termasuk pengurus-pengurus kongsi, anggota kongsi. Anggota kongsi, ya. Di sana, artinyo di masajik ko, ado lah anggota kongsi, ya. Ado, ya. Kalau di lewat caranya, di ka punya, oh, makan dulu, ambil, ya. Caranya, nan partamo, nan inti bana, gotong royong tadi, kan. Ya, ya. Sasudah itu, awak balanjuang. Balanjuang. Sekaligus silaturahmi. Silaturahmi. Kalau kau menyambut bulan puasa. Jadi, mungkin harapannyo kalau bisa setelah gotong royong ko, urang baibadah. Iyo, nyaman urang. Nyaman urang, ya. Masajik barasiah. Masajik barasiah, sumbayang barasiah, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ini saja, saja. Patinggian saja, biar lah. Alah, salah. Salah, salah. Oh, masajik di lantai duo, salah, masajik kubah, salah. Jadi, pambangunannyo, salah, lah sampai mah, salah. Batingga sajo ambiak, Bang. Urang ambiak tu dia. Ah, itu ya lantai duo ya, masajik kubah tu, Pak. Iya, Pak? Iya. Iya, itu salah. Jadi situ lah, Pak, lah. Kalau boleh tahu, kok masajik kubah kan rancak tampek, Pak. Di ma se, Pak, apo namo, Pak, yang paralu dibenahi selain itu? Oke. Namo kini ko, masajik ko kan malanjuikan pambangunan lantai atok, namo ko. Iya, iya, iya. Mambuek kubah. Gubah, eh? Ah, gubah. Jadi, nan lantai atok, baru saketek ko baru tabueknyo. Iyo. Nah, jadi banyak, masih banyak nan ka awak lanjuikan sampai ka plat atehnyo. Iyo, iyo, iyo. Gubahnyo. Jadi, kini ko masajik awak ko namonyo kini ko alun bakapalo lai. Alun bakapalo lai, yo. Alun nampak masajik awak dari lua lai ko. Dari Pak Gusman, mungkin kalau dari jumlah masajik apo, jemaah yo, mulai dari anak TPA, bara urang lah banyak? Oh, banyak, di situ banyak. Iyo. Ado tahfiz. Tahfiz. Tahfiz 150 urang. 150. 150 urang anak TPA. Ya. Anak tahfiz 60 urang. Nah, itu anak tahfiz awak kini ko lah mancapai 10 juz. 10 juz lah, ya. 10 juz. Yang ketek-ketek lah ado nan 4 juz, ado 5 juz. Mungkin di lantai duo bisa dimanfaatkan untuk itu, ya. Rencananyo anak-anak tu beko di lantai duo ko lah nyo ka baraja. Aman nyo, tanang nyo di lantai duo ko. Gratis sajo ini tu. Ya. Daya masyarakat sih, hari infak, infak Ramadan, hari rayo, itulah kami yang dan bantuan urang rantau. Dan bantuan urang rantau satampuak pinang. Satampuak pinang. Itulah kami manaikan masajik ko. Jadi mohon bantuan dari Pemko atau ada dari provinsi. Nah, baa bisa masajik ko capek lo salasai tu. Luar biasa sanak, masajik kubah sanak. Tadi wak caliak di bawah lah rancak sanak, cuman di ateh tu paralu dalam bentuk apo, support bantuan lah dari pemerintah buliah, dari warga, ya. Jadi sanak, di hari bulan puaso sanak, capeklah awak baribadah, baramal lah tu bermanfaat untuk orang banyak ya, Pak, ya. Amin. Amin, ya. Di jalan tu sanak, iko lantai duo kondisi sanak, mudah-mudahan dari tayang ko sanak, awak pemirsa di rumah, bisa caliak bahwasonyo ikolah ladang amal yang sabananyo, mambangun masajik dengan caro agiah donatur sabananyo, Pak, ya. Di sanak, oh, gulai kambiang awak lah masak lah. Oh, iya. Di sanak. Jan kama-kama sanak, tetap di Kali Nan Kampuang edisi manjalang ari puaso sanak, nantinyo di Kelurahan Lambuang Bukik. Mudah-mudahan, bilang-bilang. Iyo, kok dapek awak urang Pemko jo, urang Pemda, bantulah ka masajik kubah. Iya, iya. Jadi kami membangun Sanak tu, alhamdulillah, makan sanak ah. Jadi, masajik dak kira jadi, di bawah sanak. Jadi, makan dari sanak, dia sanak ah. Alah, jual lah ni. Anu ni, tolong alah, kemana ni? Di jalan sanak. Di jalan sanak, mini-mini sanak. Kita di jalan apa, spesial di Kelurahan Lambuang Bukik sanak. Masajik kubah sanak. Kali Nan Kampuang mana bisi, mudah-mudahan, bilang-bilang, mudah-mudahan. Kulik tapakecekan, tajam mato tacaliakan, nah, mungkin salah, ya kan? Iya. Artinyo, kito saling memaafkan dan saling mengkoreksi diri, mensucikan. Ndak ado lai, apo, cabiak raso-raso nan iri, dengki, fitnah, harus hilang. Iya.